Alhamdulillah bertemu kembali nih dengan pelayang Betro nih Mas Slamet. Kali ini bawa gapangan khas Madura Sekak ini polosan. Ini tingginya kurang lebih 2 meteran Mas ya? Lebih dikit ya? Lebih dikit nih, sayapnya 2 meter. Ini bentangannya 2,5 meter, pakai mika ini. Mika Mas ya? Mika ukuran 0,10 1,5 sentian ini. Ini talinya pakai tali tampar ini dengan Mas sinten iki sing nggulung rolling Mas Farid. Ini mau dinaikkan ini lokasinya persawahan Desa Betro ini jam 4:04 sudah enggak seberapa panas ini, anginnya semilir, kadang ya kencang juga anginnya. Ini mau naikkan gapangan khas Madura ini. Polosan Sekak. Lagi tukar tali tamparnya ini. Tadi tamparnya terlalu kecil, kalau angin kencang ini menyiksa para pelayangnya ini, jokinya ya lumayan, tangannya ada sabetan-sabetan dari tampar. Ini jokinya ini Mas Arit ini, angin Mas Slamet. Oke. Wow, talinya putus ini. Ini kiwir. Betul, pelumpungnya. Ganti tali Mas pelumpungnya. Enggak. Oh, tali. Oh, tali. Ini lagi talinya putus. Akhirnya nggak dapat suaranya hilang. Ini lagi diturunin nih, lagi mau disolasi nih pelumpungnya ini biar nggak lepas ini tali pitanya. Mantap, di tali biar nggak mudah lepas ini. Pas waktu enak-enak di atas, lepas itu yang bikin gregetan. Ganti satunya ini biar adil, biar imbang. Proses penerbangan lagi nih gapangan Sekak polosan. Suaranya beradu dengan pesawat ini. Mas Arit ini maaf saja suaranya beradu dengan pesawat yang itu take off ini. Ini lokasinya sangat dekat sekali dengan Bandara Juanda.
sore ini. Mantap suaranya ini. Oh, mantap. Mas, say. Enak yo. Jos yo. Anginnya entuk ini sama jokinya Mas Arit ini. Ganti joki ini. Anginnya ini mantap sekali. Sip Lur. Jangan lupa subscribe, karena subscribe itu gratis. Dukung terus channelnya biar sampai 1000 subscriber. Amin. Biar semangat bikin konten-kontennya ini Lur. Nih, sos anginnya. Tenang ini anginnya. Turunan ini. Proses penurunan Lur. Ini gapangannya lagi meronta-ronta ini. Lagi menjinakkan ini. Alhamdulillah, mantap. Sip. Nah, akhiri acara layangannya ini. Sudah menunjukkan sore ini, jam 4:30 ini. Nah, saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.